Так, ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика йойла. Ассаламу Ӏалайкум, суьйре дика йойла. Шаверг а марша а вогӀийла шу. Тахана вайна 27-гӀа август 2023-гӀа шо ду. 20 сахьт даьлла вайн Берлинца хенца, 20 сахьт 1 минот Берлинца хенца яьлла, уже 21 сахьт 1 минот ЖахаргӀаларца хенца яьлла, шаверг а марша вогӀийла. Вай стрим ма YouTube чохь ю, канал Реалити тӀехь. И TikTok чохь Аслан Арцуев канал тӀехь ю. И так ду. Селхана вай юха связь дика яцара, хӀунда аьлча даиманна цхьа DoS атака олу, хала хӀума дац боху иза атаковать. Одновременно запрос яхь, и из-за этого дуккха проблемаш хуьлу. Зависать дан йоло, качество дика ца хуьлу. Собар делаш. Итак, да. Марша вогӀийла, Адам, Хьамзат, шаверг, керла чу мел веанарг, вай Украинехь долу хьал довзуьйтур ду, дӀадаханчу суткехь 550 муьжги вийна, 550 муьжги. Инзаре йоккха потеряш ю уьш. ХӀора дийнахь хуьлуш ю иштта потеряш. Ялх танк юхийна, 15 боевой бронированный машен юхийна, 24 артиллерийский система юхийна, ши РСЗО, цхьаъ антиаиркрафти, 11 БПЛА, 31 автомобильный техника цистерни, йиъ спецтехники. Слава Украине, ду-кх вай. Слава Украине. Всё идёт по плану. Аьлла ник йолуш цхьаъ ву, всё идёт по плану, точно, да, ша дерриг по плану ду. Друзья, все не чеченоговорящие друзья, у нас стрим сегодня на чеченском языке. Завтра в это же время жду вас на этих же каналах, в TikTok и в YouTube. Будет стрим на русском языке. Так, сделано. Иштта хьал ду. ТӀаккха шайн далахь хаттарш де, хаттарш де, елахь шайн аьтту балахь яржае ссылка вай стриман. Лайкаш йиттае, лайкаш чӀогӀа езаш ву боху со, лайкаш йиттийлаш. Амин, всё идёт по плану. Оьрсий, церан доттагӀий, Дала кхел йойла-кх царна, Дала хӀаллакбойла-кх уьш шаберш. Селхана вайн дикка атака йира цара, и видео яккха, вот тахана юьйцучу прямой эфира новкъарло еш, шайн ма-хуьллу. Новкъарло йира цара, шайн ма-хуьллу. Чекх ца ялийта гӀерташ. Ну, вай TikTok чохь хилар бахьана долуш, юха компьютер тӀе дӀаязъеш хилар бахьана долуш, шайга вай дӀаязйина, шин декъе йилла, вай и видео чу шин декъехь йолуш ю шуна иза, вай YouTube канал чохь. Аят Идиговицани вай селхана хилла йолу прямой эфир. И хилар совнаха, уггар диканиг суна хезнарг а, суна сайна цул тӀаьхьа кхин дуьххьара волуш, дуьйна дӀа иштта дуьйлалуш хилар моьттуш ву со и къамел. Вай кхуза Европехь конгресс, нохчийн конгресс хир йолуш ю шуна цигахь. Инзаре чӀогӀа боккха пайдехь дика хӀума ду иза. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, иштта оцу некъа тӀехь дӀагӀур ду-кх вай. Маца хир ю ца элира цо, но безопасно дац, и точно маца хир ю бах, иза гуьйран хир ю бах, гуьйран, хӀинца сентябрь уже гуьйре ю вайн, тӀейогӀуш тӀаккха, вай шадерг а Ичкерия ду шуна, шадерг а супер ду шуна. Вайн ца моьттучу агӀо, 8 шо хьалха со кхуза хьавеанчу хенахь, со цу хенахь сайн юьхь гайта гойтуш вацара со, цхьана гучуволуш вацара со, юха цхьа накъост ву-кх Австре Ӏаш, церан фонд аьлла цхьа хьайиллина. Иза батальон юкъахь цига Украине вахана, тӀом бо ша бохуш, цу юкъе хьийзина хьавеана вара иза, тӀаккха и цигара хьавеача, со а тешара, вай шадерш санна, иштта нах хилча, кхара лелош дерг цхьа ду моьттуш тӀаккха. Цо элира соьга, делахь, Гамбургехь митинг йийр яра ша, организовать йийр яцара аьлла. ТӀаккха дера йийр ю, хӀунда йийр яц аьлла. Организовать йина цхьа иттех саг вара тхо кхузахь, и иттех саг нохчий боцурш а, тхай украинкаш, украинаш, цхьацберш тхай вовшах а кхетта. Суна ца хаьара цо и сенна еш ю дуьххьара. Цо и еш хиллийра, кхузахь вара Тимур Дугазаев бохуш цхьа накъост. Цунна дуьхьал еш хиллийра цо. Суна митинг Гамбурге аьлча, давай, накъосталла дийр ду хьуна аьлла тӀаккха. Батальон юкъахь тӀом бина хьавеана вара бохуш ду, дас и ца хиллийра, цхьа тӀом бина рекламщик хиллийра. Хьавеана, кхузахь оцу митинг йичу хенахь цигахьа тхо муьлш ду хьовса нах бахкийтинийра гӀаьскхаша. ГӀаьскхий Кадыровара эр ду-кх вай. ТӀаккха еш йолу и митинга, вай еш йолу и митинга Кадыровн дуьхьал еш хиллийра. Кадыровн дуьхьал. Россин дуьхьал яцара, Кадыровн дуьхьал. Араяьхна плакаташ-м, ас йина йолу плакаташ-м, со-м Россин дуьхьал вара. Цо именно кхузахь Тимур Дугазаевн дуьхьал еш хиллийра, Кадыровн нахана дуьхьал. ХӀунда аьлча кхузахь ГРУ ю болх беш, кхуза Европехь, ФСБ ю болх беш. ТӀаккха Кадыровн шен нах бара кхузахь болх беш. Уьш шаберш а гӀаьскхашца вай ма-кхеттара, уьш гӀаьскхий нах бу. Но шайна юкъахь конкуренци ю царна, конкуренци. ТӀаккха Кадыровара уьш ша муха бара, уьш ша торпедаш яра, отводящий. Кема гиний шуна догӀуш хенахь кема шена стингер ца тохийта, цо цхьа отводящий цхьа йовха хӀумаш кхуьссу. И ракета, йогӀуш йолу, тухуш йолу стингер ракета, моторан тӀе йоьдуш ю, бовха мотор хуьлу цу кеман. Цу мотор чу кхетийна тепловой ю иза, йовха хӀуманна тӀе йоьдуш хуьлу ракета. И Кадыровара тепловой ю, уьш ша торпедаш, уьш цхьа расход боцуш бу уьш. И Тимур Дугазаев, и берш, кхиберш а, в основном уьш цигахь берш а, уьш расходе боцуш бу. Самое главное, наша ФСБ бу, кхин болх беш берш а ГРУ ю кхузахь. Уьш а нохчий бу шуна. Нохчий мотт буьйцуш бу, царна юкъахь нохчий боцурш бу, нохчий буьйцурш бу. Иштта со сен тӀе ван гӀерташ дуьйцу, дийцаш ду, хӀума дийца карийр ду суна. Иштта гучувелира со, со митинге араваьлла ву я, иштта цо гуш ву я аьлла. Цу хенахь чӀогӀа луьра дара-кх шадерг а, вай хӀора дийнахь дӀалуш дара. Россина выдавать деш дара вай. Массо а агӀо вайнеш новкъарло яра. Юха кхузахь болх беш хӀинца, ас Германехь эр ду-кх, Германехь, Европехь ду иштта. Переводчикаш бу. Вай а и переводчикаш хьаоьцу, уьш шаберш русский мотт буьйцуш болу переводчикаш. Уьш шаберш российский посольствоца болх беш бу. ТӀаккха вай мел дуьйцург, вай мел хууш дерг, и шадерг а царна мел кӀел дан. Цара дӀатуху, дӀадахьа дийшачуьнга дӀало цара. Там сидят люди, анализ йо, хӀун оьшу, хӀун ца оьшу, там туда-сюда. Хьавеана, цхьа арцо ю, хьавеана цо, и боху, важа боху. Аха, так, хӀара дӀавазийр ву там. ТӀаккха хьавоху, тӀаккха кхин а вай хӀун дора? Вай кхуза хьадогӀура, кхузахь вай дуьтуш дацара, хӀунда аьлча слухаш яра, дӀайса распускать деш, информаци яра, эладиташ дара хӀу деш. Цхьаммо цхьаъ аьлла, Россин дуьхьал а, Кадыровн дуьхьал а, Сразу и волчу цӀа неӀаре нах баьккхина, хьо велла меттиг, хьо хӀун дуьйцуш вара, Кадыровн кхечарна а бохуш дац. Кадыровн, ас ма боху, и тепловой отводящий бен яц. Боккъал болу и къоргий спецслужбаш, къоргий йолу и агентура, иза вайн гуш яц уьш. Хезаш бац уьш, гуш бац. Кадыров вара это так, расходный материал дац. Иштта дара хьал. ХӀинца а ду, хӀинца под корягу заползли олу, цхьа жиммал кхерабелла КГБшникаш, ГРУшникаш. Но хӀинца Франция чӀогӀа дукха баьржина бу уьш. Кхуза Европа, кхуза Германия, Франция санна чӀогӀа бац уьш, бакъдерг дийцича. ЧӀогӀа бац бохург ду, дукха бу уьш кхузахь. Но Франция мелла ойгӀаз бу кхуьш, дац, ойгӀаз дела кхуьш, хӀунда аьлча кхуза Германия проамериканский ницкъ буй, Америкица берш, иштта, тӀаккха кхуза чӀогӀа принципиально движение чӀогӀа ю кхуза, дац, хӀинца Хангашвили, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Зелимхан Хангашвили вийра кхуза. Дукха сих хьалаийцара и вийнарг. Юха чувоьллинчу хенахь цунна пожизненно хан тоьхара, Россия бехке йира. Нохчий, иза доккха хӀума дара шуна, иза хилларг дац, вайн, вай цунна хӀуманна тидам бахь. Вай акхуьйш дара кхузара, кеманашка хьала а доьттуш, кеманаш хьала а душ, кема чу хаьа ваккхий меттиг боцуш а дуьш, депорташ еш яра вайна. Иштта депорташ юра вайна. Иза а совцира, и депорташ а совцира. Цундела дукха хӀума хийцаделла. ХӀинца КГБшникаш шаьш хьалха санна лелаш бац. Хьалха кадыровец бу бохуш волу, отводящийнаш буй, отводящий вайн иштта, внимание отвлекать еш берш. Уьш инстаграмаш чохь иштта Ӏаш бара шаберш а. Ахмат Силас, Ахмат Силас бохуш дац. ХӀинца шаьш бу бац хаийта ца баьхьа. Бу бац хаийта ца баьхьа. ТӀаккха хьабоху, вай цигара нах хьабохура, позитив йигӀа, политический убежище йигӀа, саца туьйсура, хотя бы цхьана шарахь, шина шарахь жима копейка яьккхина, хӀума вовшах а тоьхна, цӀа а вахана, цӀенош дан, цхьа жима шена зуда яьлла луучо зуда яьлла, цхьа шабашки бохуш санна бохура. Цхьа уже дӀа ойгӀаз даьллийра кхара шадерг а, вай уже россиянаш санна дара, россиянаш бац бохура шаьш, даг чохь ша россиянин ца хетарг, паспорт тӀехь ша вега россиян олий вазура цара, почти ша вега. Даг чохь хьо россиян воцург, и уже цхьа белый ворона санна, цхьа къаьсташ юкъера, массарна юкъера къаьсташ хуьлуш вара. Иза Ӏовдал хеташ вара. Со кхуза маьждиге вуьйцучу хенахь, маьждиге вахчу хенахь, вай, ну, дуьйцу, политика юьйцу, кхидерг дуьйцу, важдерг дуьйцу, хьадав волавеллачу хенахь, ну, сох къахетара-кх нахана, дац, иштта делахь. Цхьа миска ву кхара ша хӀун леладо а ца хууш. Хьан а веана, короче, оха хӀу Ичкери юьйцу, Ичкери мичахь ю, хӀу дийца, короче, уже давно халифат ю, ю халифат дӀаелла. Иштта цхьа хьал дара-кх, дог диллаза берш бара, но в основном иштта цхьа вай средний по палате, температура по палате, по больнице дӀалаьрча, иштта дара хьал. ХӀинца хийцаделла, ша дерг а хийцаделла, Дала са а йойла, хьан совгӀат. Ша дерг а хийцаделла, хӀинца шаьш гӀаскхашца бу ала ца баьхьа, гӀаскхашца бу ала. ГӀаскхашца бу бохуш, даг тӀе буй бетташ лелларш, хӀинца шаьш гӀаскхашца бу ала ца баьхьа. Суна вевзаш цхьа накъост вара кхузахь. Нохчи вац иза. Хьо иштта кадыровец муха, Кадыров иштта иза важа аьлла, цхьа хӀума хьахдира цо. Вот хьан Кадыров убийца ма ву, преступник ма ву, и буьйху ма ю Кадыров аьлча. Цуьнан цецваьлла ши бӀаьрг дага боху суна. Жуьгти ву и ша. Ну, Украине жуьгти ву-кх иза. Ши бӀаьрг дага муха, ахьа хӀун дуьйцу, элира цо соьга. Ас боху, иштта ву-кх, убийца ву, гӀаскхашна предатель, селхана Россияна джихад кхайкхадина. ХӀинца Россия йицваьлла тхо дойуш лелаш волу саг, тӀаккха кхин муха кхийта отношения, кхин муха хила еза кхуза. Здесь очень сложно по-другому интерпретировать долу хӀума, кхечу агӀор кхин муха дийр дара. Делахь шен и хьан дийца боху, иштта дийца ас цунна. Дика внимательно ладуьйгӀа цо, ладуьйгӀа, ладуьйгӀа. Хьажа, делахь дукха нохчашца общаться а до ша, кхин а до ша. ХӀинца ахь дуьйцуш долу хӀума дуьххьара хезаш ву-кх ша боху. Суна-м буй хаьара суна Россияна дуьхьал леташ а, кхиберш а. Ну, ша вега хӀинца Россияна муьтӀахь а хилла, хӀинца уже Россица вирзина. ДӀадирзина моьттура суна-м, боху цо. ХӀинца хийцаделла шадерг а. Хийцадалар совна, хийцалуш ду хӀара богама, просто семимильными шагами хийцалуш ду. Вай кхузахь, Европехь, вай конгресс йийр ю. Ша волу нохчий вовшахкхетар ву цу конгрессехь, шена лууш верг, шена лууш верг. Цигахьа боккъал болу нохчий патриоташ хир бу. Боккъал болуш массанхьа бу. ӀегӀалой боьлху, кхечанхьа боьлху. Но кхузахь организаторш хир бу. Бух буй именно Джохар Дудаев, Аслан Масхадов, вай окху вай хӀара некъа тӀехь къахьегнарш. С первых дней хьабохуш, и пачхьалкх вай дӀахӀоттеш дуьйна да. Пачхьалкх йоккха а ца юхкуш, ӀегӀа а ца луш, шаьш ле а ца бойтуш. Хьабохуш болу наха цара организовать еш ю, вай президиум правительствано еш ю организовать. Йийр йолуш ю кхин. ТӀаккха цигахь шадерш вовшахкхетта, вай декъалур ду, на каком направлении мы пойдём. Декъалур ду бохург ду, муьлха некъаца определиться дийр ду вай. Декъалур ду, в смысле, определимся. Определимся, как мы пойдём, куда мы пойдём. Вай хӀора государствехь вай представитель, посол хила веза. Посол хила везаш ву. ХӀора государствехь вай посол хила везаш ву. Потому что российский посольствош вайна требовать йийр ю вай. Россия кхин хир йолуш яц, Дала мукъалахь. Сатуьйсу-кх вай. И Россия йиса а даьжий, посольство шетайта а вайна хӀора государстве Европе езар йолуш ю. Цундела вайна оцу посольствехь, хӀора государстве вай послыш безар бу. Вай Ичкерин нах. Массара а болх бан безар. Болх массарна а хир бу. Дан гӀуллакх массарна а хир ду. Боккъал болу патриоташ а хьагуш хир бу. Бескорыстно хила веза. Может быть, хӀара жима дӀа а дала мега. Может быть, хӀара хӀинца Украинехь цхьа жиммал кхиамаш хилча, цхьа успехаш хилча хазахета-кх. ХӀинца Украинехь пес йогӀеш ю, муьжгаший царна йохкаелла йолу, ша йолу Россия мел йолу хьалагулйина йолу биччий. Пес чӀогӀа йогӀеш ю. ТӀаккха и пес чӀогӀа йоха а еш, прорывать еш, цхьа населённый пункт хьайоккхуш, важа населённый пункт хьайоккхуш, тӀетаьӀӀана болх хьабеш бу. ТӀаккха и хезчу хенахь хах оле, Дудаевс аьлла долу: «Солнце свободы взойдёт», малх Украина йолчара гӀоттар бу аьлла. Маршонан малх Украина агӀо гӀоттар бу аьлла. Хах оле дагана йогӀу хуьлу. И ягана йогӀу суна шун дӀаяла лаьа суна. И йогӀу шуьга а хилийта, шу а тийшийта цу хӀуманах. Массара а къахьега деза, хьалавала веза бохург дац. Со къахьега волавелча сразу генерал хила везаш вац. Генералла дослужиться дан деза. Дезий? Вайн генералаш вай хетарха, дуккха хӀумаш вайн ца хаьа. И хӀумаш а хьуна хууш ца хилча, хьо лево, хьо использовать во. Иза хьо жима кхета волавелча, кхето, хӀара боккха кӀур хилла хӀара олий дац. Ну, хьо Ӏела чӀогӀа во, тӀаккха хьайн йоцу способность, хьайн йоцу возможность хьо цхьаммо хьайна цхьаъ деш хилча, ойла е. И хӀунда деш ду теша цо? ХӀун динийра ас со? ХӀун дина, иштта чӀогӀа дика саг ву со, иштта чӀогӀа великий, умный саг ву со. Суна иштта гӀо дан, со иштта поддержать ван, туда-сюда. Хууш а, кхеташ а шорта нах бу. Тысячами бу шуна кхузахь. Нохчий буй, тысячами. Окху хӀуманна тӀехь къахьегна, окху хӀуманна тӀехь дуккха а хӀума охьадиллина. Шайн чуьра гергара нах, шайн синош, шайн дегӀан меженаш охьаеккхина эзаршкахь нах бу шуна кхузахь. Церан кхиъаш доьзалш бу шуна, цара шаьш санна хьалакхиабеш шайн доьзалш, патриоташ болуш, даггара болуш. Да дезориентировать дина вай, да цхьа жиммала окху аьшпано, окху чутоьхна йолу пропагандано ӀегӀадина вай. Со ву иштта ӀегӀавина цу пропагандо. Кхин вай Ӏеха ца дайта. Кхунах хӀун а хила, бакъдерг дуьйцург, нийса дерг дӀадуьйцург, махкара ваьккхина, цкъа а цунна баркалла ца хилла, и со ца хууш вац шуна. Но, Дала мукъалахь, сайн дойуш дерг, нисса хӀара охьадуьллур ма ду аьлла. Сайн тешнабехк бина дела, со Ӏеха а вина дела, кхин верг ас Ӏехавойтур вац, хӀунда аьлча хӀара аьшпаш ши пропаганда юкъе дӀаяккха еза. Нохчий цӀена хила веза. Вай цӀенна вай некъ вайна хьабелла. Хьакховдийна некъ вай цӀена бар, аса некъа тӀехь вай дӀадаха дезаш ду цӀенна аьлла. Дала мукъалахь вай иштта дӀагӀур ду. Ша верг кхеташ ву, цхьаннена даржа ма деза. Массаьрга а боху шуна ас. Ма деза даржа, цхьа лазар хиг хир ду иза, кхечанхьа гӀо, ахча даккха лаьий, цӀа яккхийта лаьий, кхечанхьа гӀо, кхин де, Ӏеха ма ло цу хӀуманах. И шайтӀа ду и шадерг а, шайтӀа ду. Ӏеха во, хьоьгахь хӀара хир ду, хьуна хӀара хир ду, хьо великий хир ву, тӀаккха хьайн дуккха а пробовать деш, къахьоьгуш хилча, тӀаккха делахь цхьа результат еза. Приятно ма хуьлу, хьо цхьаммо а динарг оценить дича. ХӀара делахь ма дика дира цо, хӀара молодец хилла иза, туда-сюда аьлча. Но и приятно вайна хуьлуш болу там ма вайна, вай дело дуй, общее дело, цунна зе хир доцуш агӀо. ХӀума дан деза, вай использовать ма дайта цхьаннига а. Но вай-м дийр дац использовать, Дала мукъалахь. Вай кхета деза оцу хӀуманах. Шадерг а чӀогӀа дика хир ду шуна. Шадерг а супер хир ду шуна. Украинехь шен демаре гӀаьскхи дӀабохуьйтуш бу шуна. Просто царна кечйина йолу ловушкаший, царна ден дегий дуй, инзаре страшно хӀума хир ду. ХӀора дийнахь Москва хӀинца дронаш бомбить еш ю. Каждый день. И сен еш ю? ХӀун до дронно? Цхьа офис чу йоьдий, цхьа здани йойо цо, цхьа чуьра цхьа меттиг йойо цо, я кхин до цо, важа до цо, хӀинца Сергиев Посадехь, я Серпухов яра, я Сергиев Посад яра, цхьа мощный взрыв хилар, цигахь ракеташ гулъечерг чу кхийтар. А кхечанхьа цхьа жимаштан Москва Сити тухуш, кхечанхьа тухуш, цхьа кхин даккхий зенаш ца ду аьлла хета вайн. Кийчам бу шуна и беш берг. ПВО-ну, противовоздушная оборона-ну болх муха бо хьовш бу. Одновременно чу тоха дуй, шен ден мери дӀаяхийта. Россия гора хӀоттийр йолуш ю шуна. На колени, падла аьлла, на колени йохуьйтур йолуш ю шуна иза. Иза цхьа шеко яц шуна. Россия йолийтар йолуш яц. Да, Россия дуьхьало еш ю, Каховский ГЭС оьккхичи, минный поляш еши, массо а агӀо, шен мел долу хӀума задействовать дина, ницкъ чӀогӀаниг бу иза, вайна хууш ду. Вайна хууш ду, дукха дика хууш, цхьаннен ца хууш кеппара нохчичунна хаьа иза. ГӀаьскхи мел буьйгӀа бу, цара мел дукха кечйина ницкъ а бу. Но цу ницкъала чӀогӀа ницкъ бу-кх царна дуьхьал баьлларг. Последний дӀадаханчу 100 шарахь, дӀадахана 100 шо сов хенахь, американцаш, англичанаш, хӀинца украинцаш, союзникаш бу уьш, царна 100 миллиардов сов ахча уже чу тоьхна гӀо деш. Герзанца, ахчанца, кеманца, танкашца, оха дуьнен тӀехь мел долу хӀума, и вайна хьагуш берг бен дац шуна, цара хьаолург бен дац шуна. И цкъа эшна бац и американцаш, англичанаш. ДӀадахана оха 100 шарахь. Россия, Советский Союз мел йоккха яра? 350 миллион, 350 миллион население йолуш, иштта герга бара, цу хенахь 250 бара, 300 миллион бара население, 350 миллион. Цхьана жима Германино почти эшина яра-кх иза. Американо, Англино гӀо ца динехьара. Американо, Англино гӀо а дина тоьлла. Цу хенахь кхара шаьш яьккхина бохура победа, а Америка, Англи ца хилар яккхур яцара. Цхьана тӀамехь гӀаьскхи оьшалур, толам баккхалур бацара Америка, Англи цаьрца ца хиларе. ХӀинца и Америка, Англи царна дуьхьал ю. Дуьхьал хилар совна и ирча оьгӀазбахийтина, ирча чӀогӀа оьгӀазбахана, дуьхьал бойла бу Америки, Англи. Англи вообще йист кхин хуьлуш а яц. Хезий шуна цкъа Англино заявленеш деш, цхьа хӀума деш. Чисто тӀом беш ю Англи. На уничтожение йогӀуьйтуш ю Россия Англино. Американо цхьа заявлениеш до, цхьа шен гӀарчӀоле цхьа кхерамаш тосу оцу гӀаьскхашна. Англино кхерамаш ца туьйсу уже. Просто на истребление шен ден мери дӀайогӀуьйтуш ю шуна Россия. Цхьа экономика ца йисна шуна. Единственное, гӀаьскхаша йиснарг церан нах бу-кх церан, и мясо ю-кх, и жижиг ду-кх. Таханлерчу дийнахь, шу оцу украинчух шу хьовсуш далахь, шуна гур ду, 20 шо, 22 шо кхаьчча, пацанаш ду-кх уьш, дронаш хоьхкуш, украинаш бу-кх уьш. Ша 500 вийна боху цхьаммо. 500 саг вийна ша. Цунна и гуш вац, молодой пацан, ну, и шен дрон дӀа а хаьккхина, цо 500 уже гӀаьскхи охьавиллина. Уже хӀинца ас хӀинца йийшар-кх суна церан хилла йолу дӀадаханчу суткехь 550 саг, 550 муьжги вийна. Всего вийнарг 260 000, 260 820 человек. 260 820 саг. Представить дейш? Вай Нохчийчохь тӀом беш оццул байина хир бу-кх вай церан, оццул вай тӀемаш беш царна дуьхьал. ХӀунда аьлча широкомасштабно бу тӀом буьйцуш берг. ТӀаккха украинцаш дукха бу дуьхьал лаьтташ берш. Миллион, 2 миллион украинец мобилизовать вина, вай тӀом беш 5-6 эзар бен вацара. 5-6 эзар бен вацара. Цундела хьал иштта ду, чӀогӀа дика хьал ду, тӀаккха цхьа жиммал цаьрга пес йогӀуш хилча, се хаза са мукъа долу, хаза а хета, се гӀо дӀадоьрзур ду олий са а тосу. Ну, для этого вай мобилизоваться дан деза. Вай признать дан дезаш ду дуьнено. Американо, в первую очередь, Англино, ООН-о. Цара Американо вай признать дича, тӀаккха массара а дийр дара вай признать. Цара признать дичул тӀаьхьа. Дала мукъалахь, цара вай признать дийр. Ну, вай признать дайта, вай цаьрга признать дайта, вай я барт хила беза. Барт а вай нийсонна тӀехь хила беза. ЦӀанонна тӀехь хила беза. Окху некъ дӀакъахьеганаш буй, къахьоьгуш хьабаьхкинарш буй, царна юххе а хӀиттина дӀадаха деза вай. Суна, со чӀогӀа дика вистхуьлуш ву, суна чӀогӀа хаза къамел дан хаьа, я со, короче, сан амбицеш ю, я суна лаьара бохуш долу хӀума ша, иза нийса дац. Дело, главное, первое должно быть дело. Дело ду дезарг. Не хьуна лаьа, не вайна лаьа, а дело. Главное наше дело. Иштта хӀума ду. Цундела шадерг дика ду шуна, вежарий, йижарий. Шадерг дика ду шуна. Дала мукъалахь, до того дика хир ду и, вайна ца моьттучу агӀо дика хир ду-кх иза. Дала мукъалахь, сатуьйсу-кх вай. Иштта и хазий, интересный шадерг а хилийтар. Так, вежарий. Шу комментареш вуьшур ю-кх вай тӀаккха. Шериф, чечен Пригожин вийна ца вийна хаьа. Суна вийна аьлла хета-кх суна чечен. Так, давайте шу комментареш вуьшу вай, вежарий, йижарий. Так, Хьамзат, ша вега марша вогӀийла шу, чу мел веана, Георгий, Саха, ша вега ЧРИ, Шака, Леопард. Эфир был отличный с Эдигом, посмотрел уже в повторе внимательно. Бакъдерг дийцича, чӀогӀа интересно суна хийтар. Полностью расклад йо цо шадолу хӀуманна. Аяц. Аяда чӀогӀа хьекъал долуш саг ву, чӀогӀа опытный, информированный саг ву. Приятно, цуьнца къамел дечу хенахь, цхьацца хӀуманна обогатиться до кху знаниеша, цхьацца хӀума керла хӀума кхета кхо, хьажа, делла, иштта ма ду хӀара олий. Просто цо дуьйцуш долу хӀума ша, хӀинца Леопард хьо-м информированный саг ву, хьо, как я уже понимаю, Асамбек, хьо хӀуманах дика кхеташ ву. Дуккха наха, особенно кегийнаша, дуккха хӀуманах ца кхеташ бу, например. ТӀаккха уьш хьан чу баьхкича, царна юха-юха дийца деза иза. На постоянной основе дан деза и передача еза, нах хьан чу баккха а беза, мнениеш ала а еза, дийца а деза. Дац, вай самый главный нага вай признать дар ду дуьнено. Признать дина вай Украинана, вай посольство хьа а йоьллуш, кхуза Германия посольство хьа а йоьллуш, кхечанхьа посольствош хьа а йоьллуш вай охьаховша деза. Вай конгресс ян еза. И конгресс йийр йолуш ю, Кхин дӀа вега, кхин дӀа волчу дуьйцага, и шайга имитаци ю шуна. Закаева лелаш дега, иза шун магара, Кутаевар гулбеш, ну, короче, ша дега цӀен дац-кх цига дег. Ша дега некъа тӀера, селхан а яц дийцар кхиз, некъа тӀера галбойла нах бу уьш, некъа тӀера галбойла нах бу уьш. ТӀаккха и нийса дац, иза, за это тяжкие преступления ю иза. Цундела вай конгрессе са а туьйсуш, маца хир ю конгресс, ла а дугӀуша, кийчам бийр бу-кх вай. Конгресс должен обратиться к Байдену о признании Ичкерии, бо всё идёт по плану. Конгресс — это мы с тобой, мы все, которые туда приедем. Цига вогӀан вег вуй, и ю конгресс. А президиуму дан дези обратиться. Но цу конгрессу йина йолла, цо селхан боху хезари шуна, вай дуьххьара, дагадогӀу шуна, хьал, цхьа выступление йоккху Дудаевс. Кинжал без нужды не вынимай, вынул — применяй аьлла. Цхьа кица дала доккху цу нохчий герз, урс, герз хьала ма даккха, хьаладаьккхина тӀегӀитта аьлла цхьа нохчий цхьа. Кица ду-кх олуш. И олу цо цигахь. Иза, хӀинца суна биргал и название шаьш дага ца йогӀу со цу хенахь. Жима вара со, и вообще цкъа бала бац, 90-й год ду моьттуш ву со иза. 90-й, по-моему, цу хенахь Дудаев генеральский шен советский форма йогӀун ву цу тӀехь. Ещё Советский Союз йолу хан ю иза, Советский Союз существовать деш йолу хан ю иза. Цу хенахь йина ю и конгресс. И конгресс хир ю шуна вай. Последователь, и конгресс еш хилларг ву шуна. Один из организаторов цу хенахь хилла йолу конгресс организовывать еш хилларг Ӏаяд ву шуна. И он преемственность власти сохранить еш, цу хенахь вай маршо некъан дӀакхайкхеш хилла йолу и конгресс ю, и съезд чеченского народа. Иза съезд хир ю шуна вай ерг. Всё остальное имитация, всё остальное симулякр. Настоящийнаг хӀара хир ю шуна. Цигахь боккъалнаш вовшахкхетар бу шуна. Цига ша вега вай йиш хир ю. ТӀаккха вай йийр ю иза, вай решенеш йийр ю, вай выступать дийр ду, вай мненеш эр ду. А потом на основании, ну, принять декларации йийр ю вай принять. Резолюции йийр ю вай принять. На основании вот этого конгресса. ХӀун лаьа вайна, хӀун боху вай. ТӀаккха бохург дуй хӀинца обратиться к Байдену, обратиться к Соединённым Штатам, к Сенату США, мы должны будем. И после этого президиум правительства обратиться, скажет, что признать де. Вай признать дийр ду-кх Дала мукъалахь. Со цхьанна минотан уже шек вац, я уже не сам, да, конечно, 1 процент я допускаю, но 99%, 100% иштта хир долуш ду. Иштта хир долуш ду, Дала мукъалахь. Так, давайте шу комментарий юьйш вай, вежарий. Ва алейкум ассалам, Мавидин. Витаю тебя, дорогой. Совиснет деш ю интернет, ребята, Чири, Хьамзат, Лева и другие. Ва алейкум салам, шу массо марша до, марша вогӀийла, Адам, марша вогӀийла. Так. Аслан, Швейцария хӀинца а ма бу нохчичун депорт яхъеш. Чири, вай дийцан ду и хӀума, вай дийцан ду иза. Депорт ца еш, ма хир дац шуна. ГӀазкхаша связанныйчунна йийр ю депорт, криминалинчунна йийр ю депорт. По каким-то другим основаниям йийр ю шуна депорт. ДӀадаьлла дац цара хӀинца, аса массово депорташ хьалхилларш, массово вай аракхуьссарш дац, и дӀадаьлла боху. А цигахь дерг Закаевн нах бу-кх лелош дерш. Цара хӀун леладо, суна ца хаьа, цара уже шаьш цхьаъ леладо хир ду-кх. Суна ца хаьа, бакъдерг дийцича. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Тамерлан, ша вега марша вогӀийла. Я думаю, что смогу попасть на Конгресс и после этого постараюсь с американцами и другими поработать, но это после личной встречи с тобой, так как есть детали. Интересно. Интересно. Ассаламу алейкум, свободный. Ва алейкум ассалам, Шамиль. Я на ходу пишу комменты, останусь, слушаю, поэтому могу частично пропадать. Мегар ду, Леопард. Поэтому пишу, что познакомился с Дашевским. Шамиль, ты мне и в прошлый раз, по-моему, ты мне говорил про Дашевского, да? Ну, я посмотрел, о ком ты говоришь, но мне интересно показалось, что он говорит. Да, очень интересно было. Так, мозговой штурм. Конечно, вай массара болх бан беза хӀинца, мозговой штурм бохучо боху. Закаев ма валанехь, муьлха каналехь, миччахь гучуваьлчахь комментареш язъе, самозванец ву, симулякр ву, дӀахоуьйтуш язъе боху мозговой штурмо. Конечно же, хьовсийша, тахана а дуьйцуш Ӏийна со, оха вай цхьацца старичарг дуй, юкъахь бохкучарна. Тхуна ца хаьа шуна, хӀенах, тхуна ца хаьа шуна, кхузахь мила-мила ву ца хаьа шуна. Тахана кху Германи со хьавогӀуш хенахь, 35 шо сов хан йолуш саг вара со. Суна сайна хӀинца тахана хууш дерг хаьа суна, суна цхьа а мила-мила ву ца хаьа суна. Кхузахь йолу и до того дукха ю и дезинформаци. И бакъдерг хьуна хьа ца карадайта, и дӀалачкъадеш, иштта тӀехула, тӀехула тӀебуьттуш и аьшпаш бу. Цундела дукха вайн аьшпаш бу шуна. Цундела все должны принимать участие. Нийса боху мозговой штурмо. Массо а агӀо яздан деза, дӀавовзийта веза. Церан болх беш тролльш бу. Уьш церан шадерг а раскручивать еш. Просто цхьа хӀума хьаэцийша, кхин цхьа хӀума баца ца оьшу шуна. Церан каналаш Россия запрещать хӀунда ца до? Царел а кхераме мичахь ву кхин саг а алийша хӀинца, например, боккхал старый заслуженный, там, с первых дней независимости лаьтташ ю, хьал нападение Белгородской области, там, чубоьлхий нападениеш еш, вакъехь де деш, сийна цӀе латеш болу, церан каналаш дӀа хӀунда ца къовлу? Уьш Россия запрещать хӀунда ца бо? Просто элементарно хӀума ду шуна иза. Кхин цхьа а хӀума дац шуна. ТӀаккха хӀинца а цхьаммо яздина, почему Кадыров и Кремль напрягают Закаева и его родственников, аьлла яздина кхузахь цхьаммо. Иза хӀинца, например, ну, шаверг-м цох тешарг хир вац шух, но тахана ас сайн опытах эр ду-кх, со убеждённый со волу дела. Сан гергара нах хилла болу, сан хьалха цхьана хенахь хилла болу гергара нах дӀа а бигина, царна тӀехь цхьаьна цхьаъ пытать веш, ницкъ беш, хӀумаш леладеш, дӀа а бигина, кхера а беш, угрозаш етташ, допрашивать беш. ХӀун бахьана ду церан? Просто цкъа а суна гина боцуш болу, хьалакхиъна болу кегий бераш хилла цхьана хенахь, там, шичой, маьхчой хилла болу нах суна вообще воккхалш ца вовза мегаш болу нах бац, со цкъа Ӏийна а воцуш болу нах дӀа а бигина, уьш пытать беш шайна, видео шаьш видеош йохуш. Ва Аслан тхуна гина вац, цхьана хенахь тхан родственник хилар. Однофамилец, ас ладугӀуьйтур-кх шуьга, однофамилец ву аьлла, дӀакхайкхаве бохуш, иштта нах суна дӀакъаьсташ болу нах, уьш гойтуш бац. ХӀунда ца гойту хаьий шуна? Потому что цунах суна реклама хиларна кхоьруш. Цунах со сайнаш дӀабуьгуш хенахь, вукхернаш дӀабуьгу аьлла кеп яра хӀоттаеш ерг. А шуна Закаевнаш неӀаре а вуьйди, охьахой, хӀара байракх оха хьуна подарить дина, хӀара важа, хӀара хилла, бохуша, цхьа къамелаш до. И спектакль шу хӀиттеш ерш. Спектакль шу. На плаву держаться дойтуш, гойтуш ду и шадерг а. Кхийтий шу? Цхьа да балха а вуьтур вац, цхьа да, короче, юхе а вуьтур вац, цхьа да, короче, уголовный дело а дийр ду, хӀара а дийр ду, важа а дийр ду бохуш, дӀа а кхайкхабеш дуьйцур дара. Да, шайна юкъахь разборкаш а хир ю царна. Ӏедал къуьйсуш тахана Кадыровн шегара Ӏедал дӀахеца луур дац. ДӀахеца дезар-м ду цуьнан. ДӀахеца дезар ду. Ну, цунна, например, иштта хир ду. Но хьа а болу беш а хӀинца, например, и Украинан, я Украинехь болу вай тӀемалошан, вай нохчийн къоман я март хила цӀа вахана цхьаъ ву-кх цигахь. Ша чӀогӀа Кадыров Ахьмадин некъа тӀе араваьлла ша бохуш лелаш волу. Иза а вон цо видео а яьккхина, чуьйраш хенахь ца хууш до моьтту шуна цо иза? Ша долу хӀума хатта а хӀоттий, дӀавалал и а дай, хӀинца иза делла аьлча бен и цига вуьйцуш вац. Шена малийна ара а иккхина, хьавало вай, дӀа а дахана, байракх а луш, хӀара а деш бохуш, къамел дийр ду бохуш. Къамелаш дойтуш дац. Къамелаш дойтуш дац Нохчийчохь. Нохчий заложникаш бу, нохчий къам дин заложник лаьцна ду. Цундела это шаьрга сказкаш ду. Шаьрга имитация ю. Имитация ю. Хиди шу? Цундела цунах ма Ӏехало. Дуккха хӀума ду шуна, тахана хиъна-кх суна. Тахана всё время Анна Политковская поддерживать еш хир ву-кх со. Дукха нахаца къийса а велла со, дукхачу нахана дукха поддержкинас. Анна Политковский вайца ца хилла-кх. Да, къамел дура цо, цхьацца вайн защита юра цо. И вай маршо независимость аьллачу моментехь бӀаьрг цӀий хьойуш ю баьрра-кх иза. БӀаьрг цӀий хьойуш, дуьхьал йолуш. Ага, цхьа а никакой доккха дика, никакой независимость. А вай хӀун до последствияш? Вай и права человека, правозащитник, журналист и лелош дерг, иза сен лелош ду? Вай маршо езаш арадевлла дела, вай бакъонаш езаш вай арадевлла дела. Цундела хуьлуш ма дарий ша дерг а. Дарий, тахана со шуна хьалха Ӏаш хир вацара-кх, вайна вай бакъонаш хьаэлла, вай маршо хьаэлла, вай Ӏаш даларе, дехаш даларе. Со сайн Нохчийчохь, сайн адвокат болх а беш, сайн вехаш Ӏаш саг хир вара-кх со. Цхьаннен ву вац ца хууш. Клиентан бен сайн адвокат болх беш ву. А в итоге пострадать деш болу наха и маршо еза дела ма ду, и маршо ца ло вайна. Ну вот и пострадать дина хӀинца Елена Милашина ю-кх. Юй, цо, например, хӀинца дело дийца дӀа а виган, казнить вина волу. Второй полк имени Ахмада, вооружённые силы ФСБ, второй полк имени Ахмада Кадырова. Игорь Хвостиковин, УФСБ по Чеченской Республике, цу хенахь подчиняться деш хилла. Аслан Ирисханов бохуш волу, хӀинца замминистр внутренних дел волуш, цу хенахь начальник второго полка волуш, и нах казнить беш хилла волу, командир цигахь хилла волу. Мел доккха хӀума ду и, дуй? Оккхал байъан болу нах, байъан аьлла, статья язъе, дийца а дийца, нахала дела. Только проблема в том, что вайн независимость елларе, вай и нах бойур бацара цхьаммо а. А и Милашинан, и ша и Политковскин санна, и бӀаьрг хьаяца еза-кх вайн независимость. ТӀаккха мила ву царех вайн алсам зе деш верг? Я пайда беш верг? Мила ву, пайда хуьлий вайн цунах? Да, последствияшех цхьаъ кӀелхьара воккху, да, это хорошо. Кого-то спасли, слава Богу. Ну, а важа вийна волчарна хӀун хуьлу? Цунна декъа ца хуьлу аша тӀаккха? Я байъанчарна декъа ца хуьлу? Хуьлу. Политковский ю цу хӀуманна декъа. Ша верг а ву. ГӀазкхи вайн цхьа а вац дика. Имперский гӀазкхи вуй? Имперский. Вайн цхьа а дика вац. Имперский гӀазкхи. Цо вайн дашо гӀаланаш яхь, вайна и оьшуш вац. Цо вай дукха нах спасти беш вала, и вайн и враг ву, и имперский гӀазкхи ву. Цуьнан и понятие хилар цу гӀазкхашна массеран а ю и. Вай нохчий муха ю, и йоцуш ю-кх вай имперский боху, вай коьрта чохь дац-кх вай. Потому что не укладывается у нас в голове. Ну, может, цхьа 2 процента хир ю иза. И цхьа великий там Чеченский республике лууш. Вот а гӀазкхаши и 1 процент, 2 процент и имперский йоцуш бу, а вуьш ша верг а великий русский хила везаш ву. Ша верг а русский мотт бийца безаш а ву, ша верг а русский культура хила езаш а ю. Кхетий шу? Иштта дукха хӀумаш ца хаьа вайна кху юкъера. Ну, вай довзийтар ду. Довзийтар ду. Вай шадерг хуьйцур ду. Хийцалуш а ду. Делан къинхетамца. Делан къинхетамца. А кто тогда убивал Анну Политковскую? Боху, шайна юкъехь бекхам хӀумаш хилла-кх цара. Шайна юкъехь. У них были внутренние разногласия. Березовскийчуьнца, Закаевца чӀогӀа гергарло долуш хилла-кх Анна Политковская. Со всегда хилла ву шуна, Шу цецдевлча, аша соьга хаттар дича, со цецвер вац шуна, хӀунда аьлча со вуза Анну Политковскую поддерживать деш. Ну, тахана сайга дийцина хӀумаш дика цецваьккхина-кх со. Дика цецваьккхина-кх со. Так, давайте ваши комментарии. Закаев сам говорил, что ФСБ предлагали ему место Кадырова. Ну, иза ма аьлча, ну, хуьлу стронг. Любой агӀо хуьлу цигахь стронг. Валлахи, хуьлу. Шун и мел чӀогӀа тамашийна хӀума ду хаьий шуна. Вай простой нохчийн мозг ю, кхетар воцуш хӀума ду шуна цигахь дерг. Вай Ӏада а деш, вай цецдохуш дуй, шок ян йиш ю вайн оцу аьшпанах. Иштта деш бу шуна и аьшпаш. Кхийтий шу? Ассаламу алейкум, Асан. Сейчас звук у тебя очень хороший. Ва алейкум салам. Но гой шуна, селхана цара атаковать йо, DOS-атака олу иза. ХӀинца ас Ӏая ду аьлла заявить дина, всё, они атакуют. Даиманна ца дало цаьрга, хьахийтар я, йоккха цхьа шайца. Напрягаться дан дийса хир ду-кх церан. ХӀинца тахана звук дика, но ас мохь юкъа делла а хир ду и. Гарзанаш оллой, олла чӀогӀа ло. Асан кхаъ баккха, схьаетташ вара со. Маца вара хьо хьаетташ? ТоьгӀа ас ве. Кху чу ваьлла боху я? Чу ваьлла хьалаваккха боху я хьо соьга? Мустан хьаьру? Хьо хӀун ала ветташ ву? Асан Украина тӀемалоша картолаш санна комбайнца хьалъеш гойтуш ю минаш. А, ю? Дукха ю. Через 40 лет после смерти узнал, что её НВД работал, одна интервью видел я. Через 40 лет после смерти узнала, что её Музенговаде работал. Муж НКВД работал? Одна интервью видел я. А. Так, собар де ша. Мустан субо хьажа, Мустанс. Интересно, хӀума дуьйцур вайн. Хьавола, Мустан, хьадийца. О, салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Могуший, маьрший вогӀийла кхо. ХӀума дуй, кел, та, хаза хаза ца хаза ца, ца. Тахана вай хаза кхаьънаш де ду-кх, хьабаккха. Самый большой авианос прибыл Турция, ба, американский. Супер, супер. Томагавкаш цу тӀехь хир ю хьуна, мел еза а дӀатоха. Я, вач хуй дара, а? Ас хьаста элар хьо, сан юрт хьаяккха чу гӀоьртан аьлла. И хьаяьккхинчул тӀаьхьа цхьа Роботина олу, цхьа юрт яьккхина, кхин цхьа юрт яьккхина, иза кхоалгӀа юрт хьа а яьккхина, оцу юккъе чу а бахьана, цига дӀасакъаьсташ бу-кх уьш, цига дӀасабоьлхуш бу-кх уьш. Прорвать йина-кх цара иза, первую линию обороны прорвать йина. Цул тӀаьхьа кхин кхоъ йина-кх, кхин кхоъ йина-кх цул тӀаьхьа. Первый наг ю самый главный наг. И прорвать йинчул тӀаьхьа дӀайоьдуш уже всё как по маслу дуьйгӀна, как нож. Да, мини-поле, и ба артига первое. Дика ду тӀаккха, Арсен, со хьакхийча, на. Дела реза хуьлда хьуна, Дела реза хуьлда, хаза кхаъ бу иза, Дела реза хуьлда. Дала мукъ лахь, дитинарг хир ду, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Шадерг Ичкери хир ду хьуна, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Давай, давай, ойла. Так, всё, а, юли, ой, ас юли, ой. Так, да. Что, Турция война, что ли? Турция, массана НАТО ма ю, НАТО ма ю, тӀом бийр болуш. НАТО, ну, шен ден мире дӀайохуьйтур ма ю. НАТО ю бара боху цо, мечиг цӀа а ялийна. Мама, это познакомься, это НАТО аьлча. Надо аьлча. Может, тебе это и НАТО, а нам это не НАТО бара боху цо. Аша хи ма ле? Дала мукъ лахь, Адам, Дала мукъ лахь. Так, да. Асан Пригожин вийна бакъ ду. Бакъ ду боху иза, суна хаам ца хаьа. Ва алейкум салам. Так, собар хӀара Закаевскийнаша, хьан чу а бовлий, цхьаъ дуьйцу хьовсал, кху чохь Закаевскийнаша. Угрозаш еш, хьо хӀун динарг вуй, хьо мина динарг вуй бохуш, и къамелаш ца дойту шуна. Тхуна Закаев мила ву хиъна шуна. Цундела оха ца дуьйцуьйту шуна уьш, дуй? Хьал Кутаевий, Янгулбаевий, там, цаьрца шай, цхьаьний шай, там общайтесь, тхан кхузахь. О, площадка ца ло шуна шуна. Къамелаш дан. Дес евал мегар ду, муха дес евал боху ду. Мала ирс хир дера иза. Турци за НАТО. Турци НАТО ма ю, НАТО юкъахь ма ю Турци. ХӀара цхьа документ деша лаьара суна, Ӏаяц яздина долу. Зачем нам нужна легитимная власть Чеченской Республики Ичкерия? Мне задают вопрос, чтобы хоть как-то иметь легитимность Ичкерии, нужно иметь предводителя, пусть любой из известных претендентов. Зачем это оспаривать? Вместо того, чтобы сплотиться, мы что, им из своего кармана платим зарплату? Те органы власти, которые имеют юридическую, обоснованную связь с властью Чеченской Республики Ичкерия, избранной чеченским народом в 97-м году, должны это официально продемонстрировать в печати. Те же, кто называет себя властью Чеченской Республики Ичкерия, но не имеют юридической основы легитимности, чтобы называться властью чеченского народа, избранной в 97-м году, они не имеют никаких полномочий, чтобы действовать от имени чеченского народа. Это самоназванные и незаконные группировки. Из известных так называемых сторон только Президиум правительства Чеченской Республики Ичкерия представил в печати обоснование того, что он представляет легитимную власть Чеченской Республики Ичкерия. В ответ на вопрос, зачем оспаривать, скажу отдельно. Только те, кто с точки зрения международного права и Конституции Чеченской Республики Ичкерия имеют легитимные полномочия от власти чеченского народа, могут рассматриваться правомочными представителями нашего государства на международной арене для того, чтобы решать вопрос о признании Чеченской Республики Ичкерия и деоккупации её территории. Это как иметь юридический документ на право обладания имущества или право вождения. Если этот документ окажется фальшивым, не имеющим юридического обоснования, то вся работа, наша мечта по деоккупации территории нашей страны и восстановлению на всей её территории власти, воссозданной в 1991 году нашим народом, может быть поставлена под сомнение. И как вы думаете, насколько это важно для чеченского народа? Аят Идигов, 1 июля 2020 год. Зачем нам легитимная власть Чеченской Республики Ичкерия? Вот так, да. Аса маца хир ю Ичкери и дийца барт боцча хир ю, аьлла хетий хьуна и дийца барт боцча? И хӀун бохург ду дийца барт боцча? Аса вай муфти ву бахар Пригожин шапаӀат дан ву бохуш, муха хета? ШапаӀат дан ву бохуш. Вай валахьара бохур дацара хӀинца вай Мустан. Вай воцу дела боху. Церан муфти ма ву иза. Бакъдерг олучуьнгара, нийса дерг олучуьнгара, окху чохь салам хьан ца оьцу. Ва хьоьгара ас салам хьаийцара, лично Ахмед аьлла яздинчуьнгара ас хӀинца салам хьаийцара юкъера даьккхина. ХӀунда хьо хӀораммо персонально хьайгара эцийта бохуш ван вац. О, вай, следующий раз массаьрга хьаэций ду кхо, салам. Джамбета вуй Заната. Суна и мила ву ам ца хаьа вуьйцург. Он уже давно умер, дац. Со вацаре. Муха вацара, салам делларг хьо ма вара. Да поможет нам Аллах, помилует нас. Амин. Амин. Вай нах, вай нах къуьйлуш хенахь еза Ичкери. Вай нах къуьйлуш хенахь еза Ичкери. Так, друзья. Так. Закаевс аят признавать вой боху Хансо. Закаевс признавать аят во ца хаьа суна, но цунна аттам дара, признавать вина, легитимный вай Ӏедал признать дича. Вийг хир ву цо признать, потому что, ну, цо признать вац ца ван волуш ву-кх. Иштта хьал ду шуна. Барт боцча цхьа хӀума хир дац. Хир дац дера, да, хӀунда ца хуьлуш бу вай барт, барт хилийтала вай. Дера вай хиран бу барт, Дала мукъалахь. Вай Конституция 92-го года, вай президиумо, вай хьалбойла, вай некъ хьабахьаш болуш болу нахана вайн тӀаьхьа хӀиттичарна, всё, барт бу-кх вай, хӀун проблема ю вай? Я къовса лаьа вайна. Хьо нелегитимный ву, хьо враг ву, бан деза вай. ГӀазкхашца ца волуш, шен некъа тӀе хьабохуш болу нах гал нийса бац бан. Де вай бартан вай бу низам тӀехь. Ва алейкум ассалам, Дойчланд. Аса, а ты, наверное, слышал, как наши старики говорили, что мы будем с Ингл-паччахьом? Да, я слышал. Я слышал, одинокий. Я слышал, но, знаешь, хӀу кинчка яра цуьнан, «Народоубийство в СССР. Убийство чечено-ингушского народа». Цхьа книга ю-кх Абдурахман Авторханове. Цу тӀехь боху цо, Чермоевара бара-кх, по-моему, Чермоевара бу, аша бац, хӀу со цу тӀехь буьйцуш берш. Уьш дӀа а бахана, за границей. Францехь барехь, Англехь барехь, цхьана дӀабахана бу уьш. Цара цигара кехаташ кхоьхуьйту бохуша, НКВД-но кехаташ язъеш хилла, что Англино иза поддержать дийр ду, иза шу поднять дийр ду, къам, короче, герзаш хир ду, кхин а хир ду. И ингалс пачхьалкх каравур ду бохуш. Цу хенахь, где-то 50-х годашкахь язъеш ду, вай цу хенахь Казахстанехь ду, вай махкара цӀа дахкийтаза, вай махка цӀа дахкийтаза ду вай цу хенахь. НКВД-но запустить дина слух ю боху. Дуккха а ду шуна и слухаш яц хьал, хӀунда аьлча ойла еш багӀарий, акхар багӀарий бохуш. НКВД-но вайна юкъа запускать деш слухаш. Язйина книга йолуш ю хьуна, Абдурахман Авторханов, гӀазкхашца ву аьлла вай йиш яц. Цу тӀехь боху цо, ингалс пачхьалкх каравур ду аьлла, НКВД-но шаьш и слух йолаийна, потом они уже до того шаьш тешна уьш шаьш запустить дина йолу слухах, что уже бакъала каравур ду моьттуш уже они тряслись, ша вега шпион ву, враг ву, американский, английский бара цу хенахь, английский шпион ву бохуш, нах хьалуьйцуш, чубуьйхуш, бойуш, короче, иштта хӀумаш, репрессияш еш хӀумаш лелийна бохуш ду. Цундела я чуть-чуть, хьуна бакъдерг дийцича, скептически волу цунах отношусь, цара и хьал цхьа, вай баккхийчу наха эларий, там, это говорили бохуш. Иштта ду хьуна гӀуллакх. И книга хьаийла, йиша а еш, хьан йиш йолуш ю хьуна цу чу. Хьуна гуш бу-кх нах окху чохь любой хӀума олу, и буй, и барт. Хьажа, сан ваша, Аллах велик аьлла хьайна ник диллина. ЧӀогӀа кхетаме корта болуш хила везаш саг ву-кх хьо. Кху чохь берш гӀаьскхи провокаторш хила йиш йолуш бу. Кху чохь берш хьекъал доцуш болу кегий нах хила мегаш бу. Кху чохь тайп-тайпана нах хила мегаш бу. Это ещё не показатель, кху чохь чу а богӀий, одновременно толпой чу а бовлий уьш, гӀурру олий, суна огонь хьайой, йой, йой, тӀап олий, ара бовлу. Кхетий? ТӀаккха бӀаьрг хьаваьсо ца везаш нах бу. Дуй, потому что ас церан аьшпаш гучубоху дела. Дуй, цара мел лелош йолу харцо, цара лелош йолу буьйхал и гучуйоху дела. Иштта нах бу. ТӀаккха хетавета ФСБ Россияна дуьхьал со ву. ТӀаккха цара болх бо. Цундела кху чохь долу хӀуманах, кху чохь цхьаммо комментарий яздинийрий, я там дукха просмотрш ярий, я кӀезиг просмотрш ярий, цунах Ӏедал ца деза вай. ХӀан-хӀа. Это большой обман, мираж ю шуна кхара кху чохь лелаттеш ерг, при возможности, да, лелош ерг. Цундела яздеш берш разный хила мега. Хьо мила ву ца хаьа суна, хьуна бакъдерг деза. Цундела вай барт бу, вай барт хир а бу. Вай хӀинца мел мощный конгресс йийр ю хаьий шуна? Супер мощный конгресс хир ю. О, дин Европера бу, Турцера. О, дуьнен тӀехь мел йолу меттигашкара нохчий богӀур бу-кх цига. Гур ду шуна. Эзаршка нохчий богӀур бу-кх цига, эзаршка. Гур ду шуна. Вай цигахь резолюцеш йийр ю, декларацеш йийр ю, заявленеш дийр ду, сийна цӀе латийр ю-кх вай просто, да, тӀаккха вай барт буй гур ду массарна. Провокация вай мостагӀий хьовсур бу. Иза, я убеждён просто, да, провокация хьовсур бу мостагӀий конкретно вайн дуьхьал. Но мы такой конгресс проведём, дуй, что дуьне дуй, дуьненна вай нохчий гӀарчӀ аьлла барт болуш цхьаъш дуй вай дӀавойтуш. И вай дӀахӀоттийр ду-кх шуна. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Украинана вай признать дийр ду шуна, вай цара дина признать, вайн посольство выделить деш. ХӀора государствехь вай, кху Европехь, Украинехь, массанхьа вай посольствош хир ю шуна. Вай послыш хир бу шуна хӀора государствехь. Кхетий шу? Вай кхуьуш кават ца деш, эр ду-кх цунах, кават ца деш, вай арми ю шуна Украинехь. Вай цигахь кават ца деш. Государствехь Ӏедала кхаъ демократический, вай государствехь три ветви власти хуьлуш ю. И четыре ю, журналистика, четвёртый ларлуш ю. Законодательная, исполнительная и, where is, законодательная, исполнительная, where is? Я здесь, кхин муьлха яра иза? Законодательная, исполнительная и какая там власть? Со уже всё, выключаюсь, я. Я уже выключаюсь, да? Дика хир ду шуна, реза дуй шу? Так, хӀара ву. Гой шуна, вот ахь боху как раз. Судебная. Вон, уже у меня голова не варит, да? Представь, да ещё. Самый главный нагахь он судебный. Массарел главный судебный. Мила ву и хӀума дийр долуш, хьо цхьаъ ву вуй бо. Гой, Аллах велик. Хьо барт лоьхуш вац, хьо барт вайн юкъа и бац аьлла веана ву. Аллах велик аьлла ахь и ник яздечу хенахь, чӀогӀа подозрительно хета суна и религиозный никаш яздеш, аша хӀумаш дуьйцуш дерг, хьо цхьаъ ву вуй бо, хӀунда ву со цхьаъ? Селхана Ӏаяде цкъа мел деш, аша дуккха а кхиъна нах бу, эзаршкахь кхузахь кхуьуш молодёжь ю. Чу а веана, барт бац, барт бац, муха бац, валлахӀи, биллахӀи, бу-кх нохчашна юкъахь барт. И барт бац бохуш лелаш, шу ду-кх лелаш, и хилан кхоьруш санна лелаш. Хьо цхьаъ ву-кх аьлла, тӀе ца товш кхо, представить ди, хьо цхьаъ ву-кх, хьо цхьаъ ву-кх, ва соьга хьош тысячами нах бу-кх. ХӀора дийнахь, хӀинца хьажа кху чохь 30 саг ву, окху чохь хӀинца 300 герга, 270 саг ву. 73 саг ву. Каждый день, каждый день еш ю, почти каждый день еш ю. 2000, 5000, 10000 вай просмотрш хуьлу. Думать деш болу нах бен бац суна вайга ховш берш. Думать деш берш. Просто так, лайкший, там, просмотрший гулъеш кхузахь. Цхьа луш ахча дац, цхьа хӀума дац, интерес яц. Кхетий? Здесь думающие люди собираются. Элита здесь собирается, чеченская элита собирается. Кхетий? А хӀума дӀадахьа, цхьа команда ю йишчиг. 10 саг, 20 саг, 30 саг, гӀарчӀ аьлла шаьш мича боху беза а хууш, нис шаьш мича боьлла а хууш, хьабохуш болу. Гой шуна, иштта хир ду. Так что всё отлично. Хьан кху дуьйцург. ДӀавижа ваша, шабаш чу баьхкина, хӀара Аллах велик бохучу боху. Ма баа дуй, ма баа дуй боху, хьалха хилла къонахаш ца дала делла хӀума а. Представить дайш, хӀара ву хӀара, барт хуьлийла лууш верг. Барт вай хуьлу аьллачу хенахь, иштта чу буьллуш нӀаьна бу кхо, дац, сомнение чу кхуссуш ву хӀара. Уже гуш ма вуй кхо лелош дерг. ХӀара барт хилан кхоьруш верг ву хӀара. Ма баа дуй боху, хьалха хилла къонахашна хилла, хьалха вай дуьхьал лаьттачу хенахь, вай цхьа этап становления, правовое, юридическое становление государства вай уже йина хьуна, цу къонахаша от и до завершить йина хьуна. И тӀемаш беш, Украинехь новый чкъор хьалакхиийтина хьуна империн дуьхьал лаьтташ. ХӀара иштта цхьа хьуна гуш йолу, хӀинца хьо цхьа мозаика хьайиллачу хенахь хьуна муха го, цхьана бӀаьрга царна, цхьа жима хьуна хӀума гичу хенахь, хӀара-м хӀун яра, цхьа непонятно цхьа рисунок йора. А хьо гена а ваьлла, цхьа жима знаниеш а открыть йина хьо дӀахьаьжча, йоккха картина го хьуна. Так вот, оцу картино хӀун боху хаьий хьуна? 300 шарахь, 400 шарахь хилла, оха дуьнен чохь уггар боьха импери юй, фашистский, самый подлый, жестокий, лживый, империя зла йолу импери юй, и хӀаллакъеш боккха болх бу кху юкъе билбийш берг. 1 миллион долу нохчийн къомига далур долуш хӀума дац. Но цу нохчийн къомано, цу къонахий, хӀинца буьйцуш болу, хьагӀийна болу къонахаш, цара шайн вклад, вай нохчийн къомо шен вклад йина. Для того, чтобы кхин импери, оцу империн дуьхьал лаьтташ долу кхин къаьмнаш дуй, доккха къам, украинский, литовский, казахский, кхинаш, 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 грузинский, азербайджанский, Украинехь боху ша болу нах тӀемаш беш. Уьш нах вовшах а кхетта, уьш гулла а белла, вай дуьхьал даха цу империн. Вай дуьхьал лаьттачу хенахь, вай задача оформить юридически, правовом смысле государство. Мы это добились. Теперь наша задача, когда дин дуьне цу фашистский Россин дуьхьал даьлча, теперь наша задача просто добиться своего, цхьа барт а хила. Но цхьа хӀума ду, гӀаскхашна бохк белларш, уьш йистах бовла безар бу, уьш Ӏад и безар бу. Шайн проблемаш ца езахь. Проблемаш иштта яккхий йина вайна цара. ХӀинца шайна и проблемаш ца, уьш Ӏад и безар бу. Иштта хӀума хир ду. Цундела хьайн луъург дуьйцур ду ахь. Хьайн луъург дуьйцур ду ахь. Гой шуна, чу бойла ваша. Салам хьан ца оьцуш берш аьлла, цхьаъ чу вела. Салам хьан ца оьцуш. Салам хӀун яа динарг ца до шуьга бохуш. Салам хьан эццешехь, харц дерг дуьйцуш чу ваьлла. ХӀинца боху, хьо демократин тӀе еш ву, хьо религи Аллахан тӀе еш вац акцент боху. Цундела со еш ву боху. Оха боху барт хир бац. Иштта вайна, иштта вайн шеконаш кхуллича бу уьш. Демократи бохург къомо харжа деза бохург ду. Кхетий шу? И всё. И вы прекрасно знаете, что вы пытаетесь нас обмануть этим. Шуьга лелалур дац тхо. Ты очень прав, мы все вместе, и нас не разобщить никому, иншаллах, амин. Дала мукъалахь, Кас, Дала мукъалахь. Цхьа а шеко яц шуна. Шадерг супер ду шуна. Шадерг супер, отлично ду шуна. Цкъа а ца хилча а. Асна имперский, ца имперский, ца хаьа, гӀаьскхичун сом ца теша, я цхьа теша вац. Хьо маша. Хьо цундела не битый хир ву кхо тӀаккха, хьуна бахадиг деза. О, кхуза сия, дия сия боша. Нет, Шамиль, я не смотрел стрим, я не буду больше ни смотреть их, ни слушать их. Это вы себя называете патриотом, без отчизны. Ой, да долой. Вы, я смотрю, активизировались, да? Маца хир йолуш ю иза? Ламанхо, иза кест хир йолуш ю, гуьйран элар-кх, гуьйран. Сентября хила мега иза. Гуьйри сентябрь ю, октября хила мега иза. Ца со. Месяц-два подождите, ребята, всё будет. Я вас, ас цуьнга дӀаэр ду шуна, ша дерг гур ду шуна. Ой, да долой, ма активизироваться ди аш. Всё нормально, значит, всё нормально. Шуьга активизироваться дойти, значит, я делаю свою работу на отлично, дойн. Ва дальше, да, цари. ТӀаккха уже, вон, ваш баъ ма бац бош, со, са гатлуш, Ӏийр ма вара. Аслан, Дела реза хуьлда хьуна. Аяде стример, Дела реза массарна а хуьлда. Аяд дика нормально расклад дан йира вайна. Кхин а вай кхойкхур ву шуна Аяд иштта. Аллахо кхел йойла хьуна, ала цунна ма бош ваша къонахой хилла бу, хир бу, болуш бу Дала. Дала мукъалахь, Адам. Цхьа а шеко яц, Дала мукъалахь, всё будет. Дала мукъалахь. Ша дерг а дика ду-кх шуна, вежарий. Совершенно верно, Ичкерия навсегда. Абсолютно с тобой согласен. Муха эр дарий? Муха олар иза? Капитально с тобой согласен дарий иза. Иштта там дарий. О, корта уже болх беш бац сан. Всё идёт по плану. По-моему, ты прав, Дион. Пригожин вийна, Шойгу вийна сахьт дац, Путкин вала дукха хан ца йисна. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Пригожин вийна, Шойгу кхиберш а, уьш шаберш а бойур бу, чу а бухкур бу, церан шадерг дӀа а дер ду. Шадерг а Ичкерия ду-кх шуна, дац. Лаа ду, ца лаа ду. Барт чӀогӀа волуш бо, надо, надо, надо. Барт боху хӀума дуй? Шен хенна йина тӀийриг муш меха ю олу-кх, ценность дуй, шен хенахь деш дерг, цуьнан мах бу бохург ма дуй иза. Ша дерг а просто идеале дӀадоьдуш ду шуна. Идеале. Шен хан дан дезаш ду ша дерг а, сел а ца луш. Вячеслав Черновол бохуш, Черновил бохуш, цхьа украинский цхьа патриот хилла-кх, цо аьлла цхьа дешнаш ду: «Я николи не поверю, что злодеи может быть и патриотами». Ша цкъа а тешар вац, и вон нах бац, уьш патриоташ хир бу аьлла. Патриот ма вац, вон хила йиш йолуш. Массо а агӀо. Так, Ахмат Сила схьавеана. Аслан, расскажи про казнь в Чечне. Мила вина цигахь казнить, хӀун хилла цигахь хӀинца? ХӀун хилла цигахь? Приезжаю в Грозный, бо. Всё, Дала мукъалахь, я приеду, шек тӀа ма вала. Дера приеду. Хьо Ахмат Силас бохуш Ӏайра ву цигахь. Дера приеду, дукха приехать деш. Да, Ичкерия навсегда, совершенно верно. ВогӀуш хен просто так вогӀур вац, бо я дера вогӀур вац, просто так а ма вогӀур вац. Так, у тебя есть ответ, почему город сдали без боя? Бо. Уна, Амир, а хӀун боху бала, суна хӀу сдать дина, со цу гӀенахь командующий ву со, я суьйгахь цхьа къайлаха цхьа информация ю соьгахь, я со цхьа военный хилла ву со цу гӀенахь. Суна ю, соьга ма гӀоьтта иза. Хьайна цхьа хууш далахь, охьадиллина хьан дийца, соьга а ца гӀоьттуш. Иштта хьал ду шуна дуьйна. Муха приехать дийр ду, а машен тӀе или кеман тӀе? ХӀун бара? С какой целью интересуешься? Дуьхьал ван ца гӀертара? ГӀаш Грузи гӀулани чу вогӀур ву. Мегаш дуй иштта чу веача? Как без боя, там шли ожесточенные войны, ожесточенные войны, бои. Совершенно верно. Хьо за Ичкерию ма вай, хьо в курсе хила ца веза. Ой, за Ичкерию. Хьо давай, хьо отвлекающий йойтуш ву хьо. Кеман тухуш еш яри, ас йийцина, иш йойтуш ву. Всё. А уже ты себя дискредитировал. На самом деле, Ичкерия будет демократическая страна. Она есть демократическая, какая она ещё будет? Ну, пока оккупированный ю, оккупированный хилча. Ой, дом дац. Ичкери демократи оккупированный меттехь хир яц. Потому что демократия — это выбор народа. Выбор народа. С ручкой, дорогой, с ручкой. Абрамс тӀехь вогӀур ву бо. Народоубийство СССР Авторхан, ас ешна иза книга. Ешия? Цу тӀехь дара бохуш ву-кх со чуьра, цу боху, что вай ингалс пачхьалкхе карагӀур ду бохуш. Цу тӀехь цхьа история ю, дика интересная история ю, цу тӀехь яьллеш примерш. ГӀалгӀашна Ингушети, якут ваийта цара, бурят ваийта, цхьаъ ваийта-кх цара, короче, азиатский внешность йолуш. НКВД-но. Японский, хӀун аьлла динчо, поддерживать беш бу гӀалгӀай. Туьйпаш йоуьйту я, по-моему, винтовкаш йоуьйту царна. Сколько-то винтовок, ахча доуьйту цо, хьа а вогӀуьйту цо, переводчико перевод йо бохуш, японский мотт буьйцу бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцуш а дац. Охьаховший цара, от японского императора олий гарза гӀуллакх цу нахана. ТӀаккха час Икс шу хьалагӀовтта деза, короче, тӀаккха, типа, вай революци йийр ю, цара Россия эккхийр ю олий. ТӀаккха гӀалгӀаша герзаш дӀало царна, цу винтовка ю, по-моему, винтовка ю, ма чу цара луш ерг цига автоматаш ма яц моьтту. Винтовкаш ло я, револьвераш ло я, ахча ло я, час Икс тӀе ма кхаьччи хьадогӀур ду шу олий. И дӀавоьду. ТӀаккха ноль хьаелла импортный винтовка шайга йолуш, короче, шай хӀораммо ший-ший кертахь дӀаюьллу царна. Йо, цхьа хан яьллачул тӀаьхьа, обыскаш царна НКВД йогӀий, и туьйпаш хьакараеш, и ахча гуча а дохуш, короче, дукха нах расстрелять бо цара, дукха нах ссылки бохуьйту, депортаци еш, короче, иштта. Свободный дух Ингушетия уничтожать еш, да, шаьш провоцировать беш нах, ю уьш ю уничтожать беш, короче, иштта болх лелабо цара. Народоубийство СССР, убийство чечено-ингушского народа. Юкъ цуьнан. Ас гӀаьскхи матте озвучить йина ю шуна иза, окху канал тӀехь яра я вукху цхьана канал тӀехь ю сан уьш, ас озвучивать еш. Айс хӀунда йийш дог ма ца до вай цхьаьна. Яри. ЧӀогӀа интересно ю. Дала мукъ лахь, цӀа догӀуш шуна гур ду шуна, ну, аца цӀера йовда ма йовдалаш, пхьагалш, Аллахо кхел йовла шуна. Во Адамс. Да, Асан, ты смотрел фильм «Дом»? Суна ца хир ю хаьа, суна ца. Так. Шадерг дуьйцу-кх аша, дац, вай гӀуллакх ца дийца, дац, а то дешчи, аша кху чохь ца дуьйцина, шу кхо саг ву кху чохь, кхо-виъ саг ву шу кху чохь. Шадерг дуьйцу-кх аша. Конкретно по теме ца дийца, дац, вай нохчийн хьал ца дийца, конгресс ца йийца, вай йолу проблема ца йийца, вай арми дӀадохуьйтуш, вайн еш йолу, вайн бехк йийцучул харцо ца йийца. Шадерг дуьйцу-кх аша. Доккха хӀума дац иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа шаьш нохчий ду бохуша, хӀинца нохчашха дог лаш ду бохуша, ӀагӀир ду-кх шу, дац, чу а даьккхина. Просто отводящий йиттина, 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 отвлечь вина, кхидерг дийца. А шу берийн берашна пайда хир болуш ду вай маьрша довлахь. Шу берийн берашна пайда хир бу, вай маьрша а довла, вай маьрша дагӀахь. Цу Кавказехь вай лидерш хир ду. Массарел а чӀогӀа вай ду независимость кхайкхинарш, дӀагӀиртинарш а. Дац. Ма гой, ара а ву. Са гаттеш. Дом 2 хьеш хьавеанара. Мегар ду. ТӀаьхьа сан стрим дӀаерзайо ас, вежарий, йижарий. Кхийра, Ахьмад, хьан ю и проблема Аллахьах ца кхийрар? Тхо кхоьру хьуна тхайн Делах. Хьо ву и Делах ца кхоьруш верг. Тхан проблема яц суна. Тхан проблема муьжгий бу, хьан чу баьхкина болу. Цундела хьо хьайн Делах, хьан жиммал Далла тӀе верза, кхийра, хьайн къомаца хила. Ма леладе и хӀумаш, дита и хӀумаш, гӀаьскхашех пайда бер бац цунна хьуна. Хьан беран, хьан берийн беран зе бен хир дац цунна. ТӀаьхьа ас сайн стрим дӀаерзайо, вежарий, йижарий, шуна массарна Дела реза хуьлда, шу массеран а буьйса декъала йойла, Дала мукъ лахь кхана анонс хир ю шуна, ца хила мега шуна кхана стрим, ну, хила анонс хир ю шуна, гӀаьскхи маттахь кхана Дала мукъ лахь стрим хир ю-кх вайн. Шадерг Ичкери хир ду шуна, шу буьйса декъала йойла. Шу Ӏадика йойла, шу марша Ӏойла. Дала мукъ лахь, вежарий, вай-м шорта ду шуна, эзаршкахь ду шуна вай, эзаршкахь, десятки тысяч ду шуна вай. Шадерг дика хир ду шуна. ХӀара карча доладеллачу хенахь, и вай мел дукха ду гур ду шуна. ХӀара просто хӀинца ша вега иштта в ожидании Ӏаш ву, Шадерг Ичкери хир ду шуна. Ӏадика йойла, буьйса декъала йойла, марша Ӏойла.